Hai, hari ini Rali Luna ke Jakarta Salt Cave. Kebetulan hari ini Rali dan Luna dua-duanya batuk. Jadi kita mau coba terapi garam. Ini bukan pasir ya, ini gundukan garam semua. Dindingnya, atapnya, lantainya, semuanya garam. Untuk anak kecil waktu terapinya hanya 30 menit. Nggak kerasa karena banyak banget mainan di sana. Yeay, selesai, batuknya mereda.